Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla dalam semua keadaan, sama ada ketika kita sedang sehat atau kita sedang sakit. Alhamdulillahi ala kulli hal. Yang mustahak dalam hidup, kita mesti berusaha semampu yang kita boleh. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam banyak ayat Al-Quranul Karim. Antara lain di dalam surat At-Taghabun, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Allah juga berfirman pada ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, pelajaran kita pada pagi ini adalah tentang doa menuju ke masjid. Doa apabila kita berjalan menuju ke masjid. Sebagaimana yang tertera di dalam hadis, di dalam buku ini, muka surat 35, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila pergi ke masjid, beliau baca doa ini. Tetapi banyak juga di dalam riwayat yang lain, baginda baca doa yang sama, doa ini di dalam salatnya. Sama ada salat wajib atau salat sunat. Lebih-lebih lagi di dalam rukuk dan sujudnya. Jadi kaum ibu tidak perlu bimbang. Kami kan jarang-jarang ke masjid, Pak Ustaz. Apakah kami juga digalakkan membacanya? Jawabnya iya. Sebab doa ini juga dibaca selalu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam rukuknya
setelah subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, beliau baca doa ini. Begitu juga dalam sujudnya, setelah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Nabi baca doa ini. Jadi tak timbul. Sebab biasanya ke masjid adalah kaum lelaki. Tapi tidak. Semua riwayat-riwayat itu adalah sahih belaka. Berdasarkan riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Doa ini, Masya Allah, sangat hebat. Malah kita berkeyakinan semua doa yang datangnya dari Nabi, cantik-cantik belaka. Yang mustahak kita kena faham. Apakah terjemah maknawiyah dari doa ini? Tak cukup sekedar terjemah harfiah. Kita bacakan doa tersebut. Sebelumnya kita baca dulu footnote. Nota kaki daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa beliau tidur di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibnu Abbas pada suatu hari datang ke rumah makciknya Maimunah. Yaitu khalahnya. Maimunah ini khalah. Khalah maknanya saudara perempuan daripada ibu Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas, bapaknya Abbas, ibunya Maimunah. Ustaz ulang. Abdullah ini bapaknya Abbas, itu sebab namanya Abdullah ibnu Abbas. Dan ibunya Ummu Hani. Adik-beradik Ummu Hani ini namanya Maimunah. Itu yang dipanggil dengan khalah. Yakni anti dari pihak ibu. Sebab dalam bahasa Arab, anti dari pihak bapa itu namanya ammati. Dalam bahasa kita, kalau pakcik itu dari bahagian papa, kita katakan itu sebagai pakcik. Kalau wanita, namanya makcik. Tak kira saudara bapa kita ke atau ibu kita, semuanya kita panggil pakcik dan makcik. Tetapi karena kayanya bahasa Arab, tetapi karena kayanya dan hebatnya bahasa Arab, saudara lelaki bapa dipanggil ammi, uncle. Saudara perempuan bapa namanya ammati. Tapi saudara lelaki ibu namanya khali.
saudara perempuan ibu kita namanya khalati. Oleh sebab itu bahasa kita pakcik, makcik sama saja, sama ada dari pihak bapa atau ibu. Begitu juga bahasa Inggeris. Barangkali uncle dan auntie saja. Bahasa Arab tidak. Lihat hebatnya bahasa Arab. Ustaz ulang sekali lagi. Saudara lelaki bapa dalam bahasa Arab dipanggil ammi. Ya ammi, oh my uncle. Kalau perempuannya ammati, my auntie. Tapi kalau saudara laki-laki ibu dipanggil khali. Kita pakcik juga. My uncle juga. Tapi kalau saudara perempuan ibu kita namanya khalati. Allahu Akbar. Itu bahasa Al-Quran. Jadi Maimunah ini dia adalah saudara perempuan dari ibu Abdullah ibnu Abbas. Itu sebabnya disebut dengan khalati. Pada suatu malam, Abdullah ibnu Abbas bermalam di rumah khalatinya, Maimunah. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan karena ingin melihat dari dekat apakah ibadat malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau lihat dengan mata kepala sendiri. Begitu hebatnya Abdullah ibnu Abbas. Selain orang yang pernah didoakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sejak baby lagi agar jadi orang yang mendalam ilmu agamanya dan mahir dalam menafsirkan Al-Quran sebagaimana yang kita selalu sebut. Itu sebabnya akhirnya menjadilah Abdullah ibnu Abbas ini orang yang pakar dalam persoalan agama dan tafsir Al-Quran. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhum. Beliau inilah yang pernah mengatakan dan melihat Rasulullah salat sunat ba'diyah Isya 4 rakaat. Sahih. Jadi salat Isya sesudahnya qabliyah, ba'diyah boleh 2 rakaat dan boleh juga 4 rakaat. Yang 4 rakaat ini Abdullah ibnu Abbas yang cakap. Riwayatnya sahih. Cuma Ustaz pernah sebut tentang fadilatnya itu yang tidak sahih. Ada setengah-setengah ustaz mengatakan siapa yang salat sunat sesudah Isya 4 rakaat maka dia mendapat ganjaran seolah-olah telah mendapat malam Lailatul Qadar. Itu yang tidak sahih. Karena di dalamnya ada seorang yang bernama Abu Syaibah. Riwayatnya tidak sahih. Tapi 4 rakaat itu sahih. Tapi fadilatnya tidak sahih. Sama dengan Lailatul Qadar. Baik, itu tidak ada kaitannya, tapi bagus juga untuk kita jadi pengajaran. Sebab ada seorang ustaz yang mendakwa begitu. Fadilatnya sama dengan Lailatul Qadar. No. Nah, kita kembali kepada doa yang dibaca oleh Nabi. Ceritanya begini. Pada suatu malam,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilihat oleh Abdullah ibnu Abbas di rumah makciknya yang ketika itu baginda sedang bermalam di rumah Maimunah, salah seorang istri Rasul. Abdullah ibnu Abbas lihat selesai salat Isya, baginda balik bercakap sebentar dengan Maimunah, makciknya. Tak lama kemudian baginda pergi ke toilet, tandas, untuk menunaikan hajatnya, mungkin buang air besar, buang air kecil. Dan Abdullah ibnu Abbas memperhatikan baginda juga basuh mukanya, basuh tangannya, maknanya wudhu. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pergi tidur. Kebanyakan baginda sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan tidur tidak lama setelah Isya. Bukan sampai malam, larut malam, tidak. Itu kebanyakan riwayatnya. Apa sebab? Nanti kita akan sebut sebabnya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Setelah tengah malam, baginda Rasul bangun. Biasanya pada sepertiga akhir malam. Mungkin bagi kita sekitar jam 3, 3:30, baginda bangun. Baginda bersiwak, sugi dengan kayu yang namanya kayu arak. Kemudian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berwudu. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melakukan qiyam. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melakukan qiyam. Qiyamul lail. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Dan kata Abdullah ibnu Abbas, baginda membaca ayat-ayat yang sangat panjang. Qiyamnya, rukuknya, sujudnya. Yang kesemua salat itu sebanyak 13 rakaat. Baginda akhiri dengan 1 witir. Semuanya 13 rakaat. Itu diceritakan oleh Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Abbas melihat baginda salat, beliau pun salat bersama Rasulullah. Cuma Abdullah ibnu Abbas tersalah. Berdiri sebelah kiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat mengatakan lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu tahu Abdullah ibnu Abbas
berdiri di sebelah kiri baginda. Baginda pegang kepala Abdullah ibnu Abbas. Ada riwayat mengatakan baginda pegang telinga kanan Abdullah ibnu Abbas, tarik Abdullah ibnu Abbas supaya berdiri di sebelah kanannya. Sebab demikian, bila berjamaah dua orang, laki-laki dan laki-laki, makmum itu hendaklah sebelah kanan. Berbeza dengan wanita. Wanita betul-betul di belakangnya imam. Kalau seorang. Begitu juga kalau dua orang, tiga orang dan selanjutnya. Di belakang imam. Apa yang menjadi pembahasan kita sekarang ini? Ialah Abdullah ibnu Abbas mendengar Rasulullah berkali-kali mendoakan dengan doa ini. Dalam rukuknya dan dalam sujudnya. Ini yang Ustaz katakan tadi, bahwa doa ini bukan khas untuk doa ketika pergi ke surau atau ke masjid saja. Boleh, itu juga dilakukan oleh Rasul. Tapi dalam riwayat yang lain, baginda juga banyak baca doa ini di dalam rukuk dan di dalam sujud. Nah, sekarang kita baca doanya. Kita terjemahkan dan kemudian kita syarah, jelaskan makna maknawiyah. Bunyi doa itu, Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi basari nura wa fi sam'i nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa an fawqi nura wa tahti nura wa amami nura wa khalfi nura wa ja'al li nura. Allahu Akbar. Nur maknanya cahaya. Terjemah harfiah setiap bahagian. Allahumma ja'al fi qalbi nura. Ya Allah, masukkanlah cahaya di dalam dadaku, di dalam hatiku. Qalbi itu hati. Ya Allah, berilah cahaya dalam hatiku. Wa fi basari nura. Kau masukkanlah atau jadikanlah juga cahaya pada penglihatanku. Wa fi sam'i nura. Kau masukkanlah atau jadikanlah cahaya di dalam pendengaranku. Kau jadikanlah wa an yamini nura, sebelah kananku cahaya, wa an yasari nura, di sebelah kiriku juga cahaya. Wa min fawqi nura, di atasku cahaya, wa tahti nura, di bawahku juga cahaya. Wa amami nura, depanku cahaya, wa khalfi nura, belakangku cahaya. Wa ja'al li nura, dan jadikanlah diriku ini bercahaya. Semua Nabi minta supaya diberi oleh Allah cahaya. Apa makna cahaya? Dalam bahasa Arab, cahaya selalu menunjukkan makna yang positif.
Nur lawan daripada zulm. Az-zulmu itu gelap gulita. Lawan daripada az-zulmu gelap gulita, nur, cahaya yang terang benderang. Sebagaimana firman Allah pada ayat 157 dari surat Al-Baqarah. Allah berfirman, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah pelindung bagi orang-orang yang beriman yang telah mengeluarkan mereka dari kegelapan dan membawa mereka kepada terang benderang. Kegelapan di situ maknanya kafir. Akhirnya kita menjadi Muslim, mukmin, itu dia nur, tauhid. Az-zulumat itu syirik. An-nur itu tauhid. Az-zulumat itu kesesatan. Dalalah. Nur itu hidayah, cahaya. Itu peranan Allah Azza wa Jalla. Itu yang Allah Subhanahu wa taala kita katakan sebagai pelindung orang-orang yang beriman. Berbeza dengan syaitan. Pada sambungan ayat, adapun taghut iaitu syaitan, yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, mengeluarkan manusia daripada terang benderang kepada gelap gulita. Maknanya dari Islam akhirnya dibawanya supaya kafir dan murtad. Orang yang tadinya dapat hidayah akhirnya menjadi sesat. Wa ammal ladzina amanu wa ammal ladzina kafaru awliya'uhumut taghut. Adapun orang-orang kafir, walladzina kafaru awliya'uhumut taghut. Adapun orang-orang kafir, pelindung-pelindung mereka adalah taghut. Taghut itu syaitan. Apa dia peranan syaitan? Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Mengeluarkan mereka daripada terang benderang, membawa mereka kepada gelap gulita. Jadi sekali lagi, makna terang benderang ini hidayah, petunjuk. Itu yang kita minta. Ya Allah, berilah kepada hatiku hidayah. Berilah pada pandanganku hidayah. Berilah kepada telingaku hidayah. Berilah di depanku hidayah, belakangku hidayah, kananku hidayah, kiriku hidayah, atasku hidayah, bawahku hidayah. Allahu Akbar. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa, kita yang rajin belajar Al-Quran, Asma'ul Husna, hadis-hadis Nabi, akidah, fiqh, akhlak, berasaskan Quran dan Sunnah, kita dikelilingi oleh hidayah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Itu sebabnya salah satu daripada nama Allah Al-Asma'ul Husna adalah Nur. Salah satu daripada 56 nama Rasulullah. Rasulullah itu dipanggil Nur. Salah satu daripada nama Al-Quran. Al-Quran juga salah satu namanya Nur. Hadis Nabi juga Nur. Oleh sebab itu, tak cukup sekedar minta Nur depan, belakang, atas, bawah, kiri, kanan. Kalau kita sendiri
tidak mau belajar Al-Quran dan Sunnah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang rajin menghadirkan diri dalam majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Maknanya dalam perjalanan menuju ke syurga, meniti siratal mustaqim dalam keadaan terang benderang, dipermudahkan oleh Allah meniti siratal mustaqim sampai ke destinasi dan layak masuk syurga Allah. Allahumma ja'alna minhum. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi kalau boleh Ustaz ringkaskan penjelasan dari syarah al-hadis ini, panjang sebenarnya penjelasannya, cuma kita ringkaskan saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan oleh Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, yang senantiasa dari kecil lagi melihat sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khasnya dalam bab beribadat kepada Allah. Cumalah tadi Ustaz lupa tidak sebut. Selesai Qiyamul Lail, tahajud dan witir 13 rakaat, kita boleh lakukan 13, kita juga boleh lakukan kurang dari bilangan itu. Boleh 9 rakaat, boleh 7 rakaat, gabungan tahajud dan witir, boleh 5 rakaat dan boleh juga 3 rakaat. 2 tahajud, 1 witir, atau 2 tahajud, 2 kali salam, diakhiri dengan witir, atau 7 rakaat, 2 tahajud, diakhiri dengan 3 kali witir, 3 rakaat witir, semua boleh. Hadirin dan hadirat boleh lihat dalam buku ini, Ustaz ada jelaskan, ada 5, 6, 7 cara Rasulullah melakukan salat witir, salat tahajud. Lengkap dalam buku ini kita jelaskan. Boleh pilih. Cuma dikatakan oleh Abdullah ibnu Abbas yang Ustaz belum sebut lagi, dah selesai salat 13 rakaat, baginda tidur lagi. Bukan langsung tunggu subuh, enggak. Baginda tidur itu dikatakan dalam syarah hadis sampai nafakh. Nafakh itu maknanya mendengkur, dengkur. Karena sangat nyenyaknya baginda. Sampai kemudian kedengaran azan subuh. Baginda tidur itu sampai kedengaran azan subuh.
Setelah qiyamul lail, barangkali banyak kita yang tidak tahu kata Abdullah bin Abbas, riwayat Bukhari Muslim. Baginda bangun dari tidur lalu baginda buat qabliyah subuh tanpa wuduk lagi. Tanpa berwuduk lagi. Mungkin ada yang bertanya, bukankah tidur itu membatalkan wuduk, Pak Ustaz? Apalagi sampai mendengkur. Dan tidak dikatakan baginda tidur dalam keadaan duduk. Tidur biasa baring. Mengapa Pak Ustaz baginda tidak wuduk? Jawabnya, untuk baginda Rasul itu dipanggil dengan khususiat. Special untuk Nabi saja. Kita umatnya mesti berwuduk bila tidur. Kecuali tidur duduk, kata ulama fiqh. Baginda Rasul dikecualikan, tak perlu berwuduk lagi. Sebab baginda pernah ditanya oleh Aisyah, Tuan langsung salat setelah tidur. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam hanya menjawab, apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam hanya menjawab, yang tidur itu hanya mataku, pejam. Tapi hatiku tidak tidur, wahai Aisyah. Itu jawaban Nabi. Ketika Aisyah tanya, yang tidur itu hanya mataku. Aku nampaknya pejam. Tapi hatiku tidak tidur. Itu jawaban Nabi. Itu sebabnya kata para ulama, ia khas untuk Nabi sahaja. Sallallahu alaihi wasallam. Yang dipanggil dengan khususiat. Jangan lupa ya, Nabi punya khususiat yang tidak ada pada umatnya. Bagi Nabi, qiyamul lail itu wajib. Kita sunat saja. Bagi Nabi itu, punya isteri lebih daripada 4. Lebih daripada 4. Isteri Rasul kan 9. Itu khususiat. Umatnya tidak boleh lebih daripada 4. Banyak lagi khususiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu di antaranya apabila baginda tidur, bangun tidur tak perlu wuduk. Itu yang Ustaz ingin sampaikan. Jangan sampai tidak tahu. Nah, begitu selesai salat sunat qabliyah subuh, baginda langsung pergi ke masjid. Juga membaca doa yang sama. Allah maj'al fi qalbi nura, wa fi basari nura, wa fi sam'i nura. Itu sebabnya kata para ulama, doa ini boleh dibaca ketika akan pergi ke masjid, surau. Juga boleh dibaca dalam rukuk dan dalam sujud. Tak kira salat itu salat wajib atau salat sunat.
Sedikit tambahan, kata para ulama, kita minta agar Allah masukkan cahaya pada hati, pada mata, pada telinga, sebelah kanan, sebelah kiri, depan, belakang, atas dan bawah. Agar Allah Subhanahu wa taala beri kita nur, nur dengan makna kemampuan. At-tamyizu, membezakan bainal haqqi wal batil. Kemampuan untuk membezakan mana yang hak, mana yang batil. Itu makna nur. Wa yahfazuhu minal aqaidil fasidah. Nur juga membawa makna supaya Allah lindungi kita daripada akidah-akidah yang songsang, yang sesat. Nur juga membawa makna supaya hati kita ini dibersihkan oleh Allah daripada segala penyakit-penyakit hati. Syirik, hasad, dengki, ria, ujub, takabur. Lihat, itu makna nur. Oleh sebab itu, apabila yang mengelilingi kita ni, depan, belakang, atas, bawah, kiri, kanan, semuanya nur, besar harapan kita tidak akan sesat. Besar harapan kita tidak akan sesat. Sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang. Kalau dalam hidup ini kita senantiasa berpegang pada Quran dan Sunnah, kita tidak akan sesat. Itu jaminan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Malik, tertulis di dalam kitabnya Al-Muwatta. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Al-Quran dan sunnahku. Secara logiknya, kalau kita mau berfikir secara rasional, Ustaz selalu bawa begini. Allah nur. Nabi Muhammad nur. Pembawa wahyu yaitu malaikat juga dicipta daripada nur. Salah satu al-asma'ul husna nur Allah. Salah satu daripada nama Nabi Muhammad An-Nur. Malaikat pembawa wahyu adalah nur. Wahyu itu sendiri iaitu Quran nur. Nabi Muhammad maksum, tidak bercakap kecuali wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. An-Najmi 3 dan 4. Quran dan sunnah adalah wahyu. Wahyu adalah nur. Allah nur, malaikat nur, Nabi Muhammad nur, Al-Quran nur, sunnah Nabi nur. Macam mana anda sesat? Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat nasihat Ustaz, ini setelah ini kita baru jumpa sebulan akan datang. InsyaAllah 7 Januari 2024. Tahun depan kita jumpa. Maksudnya bulan depan. Tahun depan juga bolehlah. Tolong hafalkan doa ini. Mudah saja.
Semua di belakangnya nura, nura, nura. Cuma ingat saja, pertama mata basari, yang kedua telinga samai, kemudian yamini kanan, yasari kiri, kemudian atas fauqi tahti bawah, dan lain-lain. Semuanya diakhiri dengan nura, nura, yang mustahak baca doa ini di dalam rukuk dan sujud. Setiap kali. InsyaAllah Allah kabulkan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, tak sempurna rasanya kalau Ustaz tidak bawa kata-kata Abu Bakar As-Siddiq, orang yang paling hebat dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang nomor 1 dari 10 yang garanti masuk syurga. Apa kata Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an? Az-zulumatu khamsun wasurujulaha khamsun. Gelap ada 5. Pelita yang meneranginya juga ada 5. 5 gelap, 5 terang benderang. Az-zulumatu dari kata zulum, gelap, gulita ada 5. Wasurujulaha, suruj jamak dari siraj. Siraj itu maknanya pelita, lampu. Memang mengeluarkan cahaya. Kata Abu Bakar, gelap ada 5, cahaya yang menerangi juga 5. Ingat selalu. Ad-dunya zulmah. Dunia ini gelap. Wasirajulaha at-taqwa. Pelita yang menerangi dunia adalah takwa. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Itu makna takwa. Pedoman utama orang yang bertakwa adalah Al-Quran. Hudal lil muttaqin. Nabi Muhammad, beliau adalah imamul muttaqin. Leader, pemimpin bagi orang yang bertakwa. Maknanya ikut, jadikan Nabi Muhammad sebagai pedoman. Contoh teladan. Okey, 1. Dunia adalah gelap. Dan pelita yang meneranginya adalah takwa. Wadzambu zulma. Dosa adalah gelap. Wasirajulahu at-taubah. Pelita yang menerangi dosa adalah tobat. Wal qabru zulmah. Kubur juga gelap. Di alam barzakh gelap bila masuk kubur. Wasirajulahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pelita yang menerangi kuburan 2 kalimat syahadat. Baca buku Hakikat 2 kalimat syahadat. 2 kalimat syahadat ada 3 rukun. Ucap dengan lidah, yakini dalam hati, dan amalkan dengan anggota tuntutan 2 kalimat syahadat. Wal akhiratu zulma. Yang keempat, akhirat adalah gelap. Wasirajulaha al-amalu salih. Pelita yang menerangi akhirat adalah amal saleh. Ingat, amal saleh yang diterima syaratnya 2. Pertama, ikhlas lillahi ta'ala, dan beramallah ikut amalan Rasulullah. Nah, jangan lupa baca buku 12 panduan ibadat.
12 panduan ibadat. Semuanya Ustaz dah tulis. Manfaatkan buku-buku ini dalam cuti selama sebulan. Dan yang terakhir, wasiratu zulma. Titian siratal mustaqim juga gelap. Wasirajulahu al-yaqin. Dan pelita yang menerangi titian siratal mustaqim adalah yakin. Dan keyakinan tak akan tercapai kalau malas menuntut ilmu. Kalau malas tambah ilmu. Lebih-lebih lagi ilmu Al-Quran dan ilmu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Tapi jangan lupa ya, nanti petang kita ada kelas satu lagi. Hari Jumaat ini, jam 5:30 petang. Kelas akidah. Itu kelas terakhir sebelum kita cuti selama sebulan. Bermula hari Ahad nanti, kita cuti sampai 7 hari bulan Januari 2024. Hadirin dan hadirat, tidak usah terlalu bimbang. Ustaz, mohon cuti ini bukanlah karena terlalu sakit. Cuma voice box, kotak suara Ustaz tidak begitu elok dan doktor nasihatkan supaya tangguhkan sementara ceramah-ceramah atau kuliah. Itu saja. Mudah-mudahan Ustaz dapat manfaatkan masa untuk menulis, untuk menyelesaikan percetakan kitab. Namun demikian, tidak ada halangan bagi jemaah kalau ingin mengajukan soalan-soalan dan Ustaz akan jawab secara tertulis, secara ringkas. Silakan. Soal dalam grup dan Ustaz akan jawab juga dan masukkan jawaban-jawabannya bila Ustaz ada kelapangan dalam grup juga. Dan juga di dalam Facebook.